ce m-ați dat în urmezi. Nimite ce-i mașo, vina ta te-o apărăcut. Rădă să-ți patară cu buza mihoi. Dar și nu te-o dispectă, că se-a nahalat. Tu când te-i parit, este lirița, riscă nu să-ți mulți eu din loc. Tu când ce-i încore fi curpa mihoi. Vira s-o desverța, nu uit gândit, tu că uit adio desme, hrile ce-a mărtat cu întuis. Ahlaki, ahlaki mitkini, patara negobare var. Tu când ce-i didi negobare. Randim tanım diyorlarsa ki müşahiniyet. Tanım diyorlar bu oğlanı samsakur ya. Samsakur, rümuzat, o da bu püsünün hali. Çöğürle bir adım daha sürüldüz. Tüken, bir adım ligan sobeli var. Ara sonra samsakur bir mola başı yaşak şiriyat. Amit o mirliyan tüke zirli. Megobre bir tavs. Tüken de legobre bas tiyade yaşçı deba. Tüken de megobre bir yade. Nadi ziliz bavşu bi. Muzda yer tiziliz. Ahal kasır debi. Çeyiz olma debi zaten bir nebi. Ez bana perit ve minan debiden kama dinare. Hami sen de zor mesin madem amin de mona xsmat. Prez et kresi meşe, kolgu litre yo, hami sahil bit zars tkeba. Men minan ne var olma sahil bit tkeba tut mesin meşe. Minan ne bani dolam çöz kürçi yararız donara. Romi litre ne uvaq lesi de babari yeho. Romi kanat sikri de kavşir ebdat. Magra, bediniye li var, rada misilet gibi misme karışmama. Մենեն է այսոն դղես բել առարը չեմ զգրչի, ման միղաճան ուգիստրը, ման դրա մի զգրչի, մի սատ ուղաս, դգաս ուշույն գերեսի կալբատոնի, ապխազետի դա, կալբատոնի նարի, կոգիա, ռոնումած սենակշի ախարի սիոշի մույտանա, Բոլոս կատարձգետ էտ, թկեն իտ գիմիրի ծարից, ռոգոտ սակարդումուստ գիմիրի է ապխազետի։ Դա սորետ ապխազորի սիմգերիտ մինը խեղանդիմի դղե մոգլոտոտ։ Դա շեսոլդեսի սիմգերա, ռոնոսած, ռոմելի Այմ սաս միսիտ ավոցիր էլ ատ, դա էլ ավար խելոգելի սատղեցումը, դա մին դա դիտ խասիղոտ, բետինի էլ ատ, ճամգել ատ, գոյմ սախորոտ, դա վիմ սախորոտ, իվետինի էլ ատ սախորոտ,